Fun Kids Worldwide. Ladies and gentlemen, yes, welcome back once again. Today, the news wey I get for una says group give Uzodinma 2 weeks to vacate office. Na the news wey I get for una today be that. But before we go into the news, ladies and gentlemen, make I use this opportunity to tell those of una wey never subscribe before, make una dey subscribe, make una dey share, and make una make sure say una no forget to dey press that bell sign so that anytime when Funky D upload, una first get my video. All right, so make we go into the news. First of all, make we take a look on this man wey they call Uche Nwosu. Uche Nwosu go contest under AA when his in-law, wey be Okorocha, aka Mberiberism, get problem with, you know, with Jubri, with the APC people, with Oshiomhole and all that. At the end of the day, Uche Nwosu come say no, he come decamp from APC because him before his father-in-law wey be Okorocha been bring am come and say make him come take him position wey him dey before. You get? Now, as the thing no come work out, Uche Nwosu come go decamp, go AA, come go contest. Before you know wetin dey happen, they tell us say na Uzodinma win election. Before you know wetin dey happen, they come tell us now again say the same Uche Nwosu wey run comot from APC don run come APC. Some few days before the courts or the Supreme Court announce say na Hope Uzodinma na him win their 2019 fake guber election. So all these things they don plan am. All these things na plot. All these things na plan job wey APC people with Buhari and Jubri and all of them don plan together. Say make Uche Nwosu go back to APC. If he go back, maybe Hope Uzodinma fit rule 4 years or 8 years. After that 8 years, dem go just pass the power give Uche Nwosu. That is why una see say Uche Nwosu dey come back to APC. You know, they don already, in fact, all of them do the meeting together. They don already perfect their plan. But now, I wan tell una say this their plan, e go surely fail because the people of Imo State, they say no, say no be Hope Uzodinma be their governor. The people say no, but APC government dey claim say na their choice. That is, dem dey force Hope Uzodinma give the Imo State people. Whereas the person wey win, according to the news wey we dey get, na the other man wey they call Emeka Ihedioha. Now Emeka now, nobody know where Emeka dey now. Nobody know, ladies and gentlemen, because they don pursue am, they don threaten am, they don pursue am. You know, now some group of people don burst out today. This group of people, dem dey call them pro-Biafran group, Biafran Zionist Federation. On Tuesday, this group don come out, come dey talk say the governor of Imo State, that is Hope Uzodinma, say dem give am 2 weeks ultimatum to vacate the state government house. The leader of the group, ladies and gentlemen, im name na Benjamin Onwoka. Na him dey give this ultimatum at the press briefing in Enugu State on Tuesday. Im come dey describe Hope Uzodinma as an impostor. All the whole leaders in APC, all the whole APC leaders, ladies and gentlemen, all of them na impostor. None of them wey they elect legitimately. None of them earn the vote of the people. None of them earn the vote of the masses. All of them. Both from the president wey be Jubri. Check am out now. Abba Kyari na him be president now. How they come take vote am now? Abi una no hear when Enyinna dey tell una say who voted Abba Kyari? That is the chief of staff. Abi who voted Mama Daura? Una no dey hear am? We don dey talk this in long time. So all these people, all of them are impostor. Abi who voted Jubri, a Sudanese man, wey dey lead Nigeria now, wey dey preside over a Nigerian economy? So all of them are impostors. So this group now don dey describe Hope Uzodinma as an impostor wey no go ever, ever enjoy the support of the people of Imo State. Nwoka, he also talk about the prophecy given by the spiritual fake director of the fake adoration ministry in Enugu, fake Father Mbaka. You understand that Uzodinma himself, na only him go fit transform the state. Say the whole prophecy na fake. Uzodinma na impostor. Father Mbaka na fake man. Father Mbaka na APC member wey dey cover himself with agbada, dey claim fake agbada, dey claim say him na pastor. Dey use agbada dey deceive Enugu State people. Dey claim say him dey prophesy. All this game, we know all the whole game wey APC and PDP dey play. If una like, make una dey come Channels Television dey blab. We no dey believe una. All of una na fake. All of una na liars. All of una na looters. All of una na demonic spirits. All of una. Demonic APC people, including PDP. All these people, they are all the same thing. If you like, elect them from here to 1 billion years. As e dey, things go dey worsen. Dem no go repair, dem no go renew, dem no go renovate, dem no go do nothing for you. If you like, once again, vote them from now till, in fact, a billion years to come. Nothing will ever change in that country until Nigerian people go decide say na dem go make change, that real change, by themselves. By looking into the situation wey dey in that country, by standing up for themselves. Na only that time Nigeria, one Nigeria, or if one Nigeria still remain, na only that time we dey talk about one Nigeria. No be now. Now, nothing like one Nigeria. Nigeria no be one. Everything there is fake. Everything there is artificial. Or say all of them, none of them, wey dem vote, wey take over power legitimately. Na through the back door, all of them follow. That is thuggery, killing, bullying people, assaulting people, intimidating, oppressing. You know, na the way wey all of them take over that power be that. You understand? We continue. Then the man come dey talk say the whole thing wey Mbaka come talk, eh? Say himself wey be the Mbaka no understand the meaning of the thing wey him dey talk, because e be like say Mbaka don dey drunk when e come out, come give that prophecy. When before you know wetin dey happen, everybody don dey carry am say Mbaka prophecy come to pass. Which prophecy? Which prophecy? Mbaka look like person wey know God? So, ladies and gentlemen, the people of this Zionist, wey dem call themselves Zionists, that is the pro-Biafrans, dem don talk wetin dem talk. Dem don talk say dem give Hope Uzodinma only 2 weeks to leave that power wey him dey, because him no go ever enjoy the position, because him na impostor in the state and nobody voted him. Make I just read small for una, for those of una wey no dey understand. I know say a lot of people dey understand, but for those of una wey no dey understand, make I Read that for now. A pro-Biafran group, Biafra Zionist Federation, on Tuesday gave the Imo State Governor Hope Uzodinma a 2 weeks ultimatum to vacate the state government house. Leader of the group, Mr. Benjamin Nwoka, gave the ultimatum at a press briefing in Enugu on Tuesday. He described Uzodinma as an impostor who will never enjoy the support of the Imo State people owing to lack of legitimacy. Okay. Nwoka also faulted the prophecy given by the spiritual director, Adoration Ministry, Enugu, Reverend Mbaka, to the effect that Uzodinma would transform the Imo State. He said, "God deals with facts, not hearsay. That is what he, Mbaka, does not understand. Our position is that a man who could not win even one local government area cannot preside over the affair of the Imo State people." He explained that all through the Zionists were Biafrans. They would not fold their hands and watch the destiny of their people frittered away. Nwoka added, "Imo State is part of Biafra land. For that reason, there is no way an impostor will come from nowhere to govern them. What is happening in Imo State affects every Igbo man. They clearly choose their governor through the ballot. So we are at a loss on how someone will jump from fourth to first position through the magic calculation of the court. He has 2 weeks to vacate that seat and allow the rightful occupier, Emeka Ihedioha, to serve out his term." However, Uzodinma dismissed the group ultimatum, insisting that his mandate was legitimate. The governor, who spoke through his chief press secretary, Nwachukwu, said, "What do they mean by illegitimacy? A mandate given by seven Supreme Court justices can't be less legitimate. People, especially those group, should be mindful of things they say. The governor will not be distracted." You see? Una see? Wetin dey take brag now? Na the Supreme Court, led by the CJN, the Sharia master, Tanko Mohammed. These people, they want to bring unrest. They want to bring fight. They want to bring war between Igbo people. They want to bring war between the southeastern people. Because according to wetin dem talk here, dem dey tell us say Hope Uzodinma na fourth position. In fact, if you see the result when Tanko Mohammed and his group roll out, when Hope Uzodinma take win, you go laugh tire. You go laugh sotey, eh? Your jaw go explode when you take laugh. The calculation wey dem calculate incorrect. People wey vote, eh? The number no reach the number wey dem credited to this man wey dem call Hope Uzodinma. How Hope from, na the same thing. I don talk this thing before. Na the same thing wey dem do to Sowore. Suddenly we dey see Sowore third position in this 2019 election wey dem do in Nigeria there. And somebody, before you know, those people, what do they call them, the Boko Haram Channel television, before you know, with a twinkle of an eye, dem don come talk say Sowore come out 10. Somebody wey dey third position before. Na so dem take cheat that one comot. Because of say Sowore na peaceful man, he leave everything for God. You understand? And these people, they continued. So if you dey see the impunity korokoro and you dey defend the impunity, na you and your God go fight am out. If Nigerian people, 200 million Nigerian people in general, dey see all these things and dem quiet. So anything, that is why I dey tell una before. I say anything wey happen, wey the government dey do to Nigerian people, una go manage am and una go stop complaining. Okay, look at the okada people now wey dem dey complain. Okada people dem dey complain. Dey shout Sanwo-Olu, Sanwo-Olu. In fact, some dey call Tinubu, say make Tinubu come deliver, make Tinubu come go warn him boy wey be Sanwo-Olu. Wey ban the okada, ban the keke napep, ban the whole thing wey dem dey ban. Come say, man, him ban am because he no want them. Na that one be him policy. Now, okada people, both the girls, both the boys, wey all of them don useless pukutu for ground in that country. Dem dey cry, dey shout, on video, dey do some kind things, you know, wey I no understand. But before the 2019 election, we draw these people here. We tell them, if you watch them very well, majority of them go take money from APC and PDP. And majority of them go take Maggi and wrapper, a cube of Maggi and the wrapper, and a cup of garri, plus groundnut wey dem wan take soak the garri, with the salt wey dem wan take, you know, mix everything up. All of them go collect the same thing. With sanitizer, pepper, some seed of pepper. Look, we don tell una say make una no mind this APC and PDP government. Okada people. Today now, all of una dey cry. Una claim say una vote Sanwo-Olu. Look at wetin the governor wey una vote for, e don comot food from una table. We don tell una say make una no mind these people. We dey see una, una dey shout Tinubu, some dey shout. We dey see them, dem dey kill for all these people. Dey do all some kind of bad bad things for all these APC people. Today now, wetin una dey see na the result of wetin una do to una self. Wetin okada people dey see today na the result wey una dey get from APC government, including PDP government. Dem dey cry, dey go meet Tinubu, wey dem make Tinubu go warn Sanwo-Olu, whereas na Tinubu dey tell Sanwo-Olu make him do am. Because Sanwo-Olu have to obey, he have to respect the voice of his master wey be that Tinubu wey una dey cry for. E be like where Boko Haram dey kill Nigerian people. Nigerian people dem dey go tell Buhari say, abi Jubril or Mamman Abba Kyari, make dem go, make dem solve the problem for them. Wey dem know say na dem dey do the thing by themselves. Na dem dey cause the problem. Na dem be the root of the problem wey Nigeria get today. These people wey una dey clamor for. Oh, we go go meet Buhari. Before you know, dem say dem dey run, go Aso Rock, go meet, you dey go meet who dey kill you. As you turn your back, na so you go dey laugh, you go say nonsense. Look at these mugus. I go deal with una. So anything wey dey happen in Nigeria, wey be negative things wey dey happen to Nigerian people, na wetin all of una deserve, na una dey get. Because 2019, when una see somebody wey suppose save una, all of una say no, ah, e come from America, e no know ground. Ah, make e go start from local government chairman, make e go do this and do that first before e go come say e wan come out as president. Can you imagine? But una forget say somebody like Donald Trump no belongs to any political party before. He came and he won the election. Today, na him be American president. A lot of them, this Ukrainian president, na comedian. He no be politician before. He jump in, he played the game, he won the game. He no participate in any political, he no dey in any political thing before. But he won. Today, na him dey rule Ukraine. Young guy. Only Nigeria wey we dey see say, ah, this man no dey Nigeria before, he dey America since, make he go back to America. Only Nigeria we go see say, oh, na young guy, you never reach. Ah, how young man like this go say he wan become president when Shey Baba dey, when Atiku Abubakar and all these people dey? So all of una wey dey Nigeria there, wey be the youth, no wonder when Jubril tell una say all of una na lazy youth. So the thing wey Sanwo-Olu dey do to the okada people in Nigeria there, okada people, Funky D say una deserve am 100 times because una no hear word. The killing wey dem dey kill Nigerian people today, for Nkidi say all of una deserve am because una no hear word. And na so dem go continue until una go hear word. So for Hope Uzodinma now to come out, ladies and gentlemen, dey come to dey brag. Say na Supreme Court, say seven Supreme Court justices. Na dem help am secure that position wey im dey there today. But e get wetin Hope Uzodinma forget. Hope Uzodinma forget say na the masses. You understand? See, no forget say na the majority dey win the vote. According to wetin dem tell us, majority na dem vote for Emeka Ihedioha. According to wetin dem dey tell us. I no dey support Emeka Ihedioha. But ladies and gentlemen, make we dey learn how to put things in place the way wey things suppose be, make we dey talk am that way. So that all of us go dey progress. Na because of the wayo wey Nigerian government dey do to Nigerian people, that is why you see today, no single progress in Nigeria. Instead of Nigeria to dey move forward, dem dey go backward like Oga here. So na this one wey I get for all of una. The Imo State people, the Anambra State people, all of them, dem don talk say, men, nobody voted for Hope Uzodinma. So na cheating wey dem cheat out Emeka Ihedioha. And at the same time, na because of Hope Uzodinma, na him make Okorocha son-in-law run come back to APC so that dem go pass that power give am from there. Una know say Oshiomhole don brag say him be don destroy Okorocha dynasty. But Okorocha dey underground dey do him job for his son-in-law because him know say one day, you know, una don see how Okorocha dey happy when dem give the power finally to Hope Uzodinma. Him come still congratulate Hope Uzodinma. Join, meaning say na all of them dey do now. APC, before the election, dem don brag say na dem go take over everywhere in the whole state. Dem don brag. Even Oshiomhole don brag say na APC must to win that election. If APC no win that election, say rain go fall. Rain must to fall, head must to roll. Today, dem don do wetin dem do with the Supreme Court. Now, na Emeka, Hope Uzodinma plus the sick man wey dey call himself say him na prophet, wey be Ejike Mbaka. I say you be politician. Drop that your agbada. Leave that your fake church. Leave that your demonic church. Make people for know say, make people for know who you be. Because as you use that agbada cover yourself, people wan know who you. Dem never still understand the kind person wey you be. Because we don see you, we don know who you be. So one love, everybody, and God bless. Bye.